ki kobo? Aro pahorishe. Aro pahorishe. Aro pahorishe. Full green de. Etu enaka ase. Aji laga video laga compound laga etu view jaga tu hoile one of the brother, tai bi still Hyderabad te ase. Apni moi laga video sai ase koile toh, moi Nagaland te apni khan laga ghor te eman bhal compound greeny greeny enjoy kuri ase. Thank you so much for the beautiful place. Apni khan laga eman bhal compound, bhal view te video lobo para karne I'm so blessed. Apni ke bi blessing kuri dibo de, brother. Hello everyone. Aji bi moi laga notun video te welcome kuri ase. Apni khan sob ke kun kun moi laga video sai di ase, Isor laga blessing aro aji bi ami khan laga notun video te ekdam bhal video ani bole ase. Khushi laga aro testimony moi laga Dimapur te hobo kha aro Hyderabad journey ekta video dibo koi kena, Hyderabad para ekta sister patient bimar manu ani kena etu Eden Hospital te takhan admit kurishe. Moi prayer request video banai kena thala nishina ami khan Naga manu khan believers khan para prarthana kuri dia nishina ami khan laga journey bi bhal hoishe aro tai laga health bi bhal hoishe. Naga manu believers khan laga prayer Isor para answer dia karne ami eman tak birabo para ase. Bishi khushi paishe. Thank you so much everyone. Aro moi Dimapur te ekta family Sumi community na, etu Sema manu kobo. Moi tu Sema manu ke bishi family ase Dimapur te na. To ekta sobse moi laga Sema family khan maji te ekta family para moi ke choji kena, ephale ephale para matishe hoile bi tai khan para tai khan la ghor te ani kena bishi morom kuri kena bishi khushi para rakhi ase. To flower tu eman sundor de, plastic nohoi de, etu natural ase. Se eman sundor flower. Moi la video te sobse bhal video aji aha hobo de, bhal view to. Yate stay kurishe moi, aji morning te moi Wokha jabo. Moi la ama ke jai kena bimar ase, tai bi ama ke visit kuribo. Etu piche te aro wapas etu laga ghor te ahi kena stay kuri kena moi Hyderabad te jabo. To aji la video tu yate ase. Moi Wokha to Dimapur journey kura laga ene ekta duita olop dekhai dibo. Hali wo koi. Eman sundor. Moi etu laga bi kinishe. Etu ase michinga pata. Etu bi kina ase moi, ekta te 30 rupees ase, duita te 60 ahibo hoile bi, dukan malik tu moi ke morom kuri na, duita te 50 para de ase. Eman sundor. Eman fresh greeny aro etu ekta te 30 rupees he ase. 30 rupees na ta na? Thumro nang? Hansa ase. Green chili local. Wokha Nagaland. Lotha laga specially. Se, so special. So beautiful. Beans. Eman bi dishe. Aro squash pata chow chow. Eman greeny. Nagaland te enaka special fresh vegetables khan pai. Aro local laga cucumbers. Khira khan sabi. Eman sundor. Olop, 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 olop jama kura ase. Bastenga pani, bastenga bi ekta, ekta, ekta jama kura ase. Etu sob tu moi tate loi jabole. Ekta, ekta dikhabo napara ase, sob bandishe. Bi eman pai kena ase. 100 te five thakishe de. Oh, passion fruits te eman kini kena ase. 1 kg te 50 rupees ekla. Aiyo, kolo Nagaland. Aro etu toh only 50 rupees. Ara he. Lamsanga bishi dukh pra kheti kuri na hoile 50 rupees pra he dishe. Hoi, pura organic ase. Etu tu etia banabole ase yate. Phone pra tai la hath he lobo video te. Sapa kura ase etia khabole. Ekta ekta enaka sapa kuri na banai de na. Jungle pra ulai kira thakibo to. Etu karne enaka banai. Moi etia Wokha pra Dimapur jabole ase, Sumo pra. Sumo khan laga line tu enaka ase. Aro, oh, tu dikhi thaka tu hoile Wokha town laga Vishal. Che chungwa je nang. Aiyo. Eta kue long put dian to. Especially Angami laga losun bishi bhal thake. Guti bi dangor dangor thake Angami laga toh. Etu lasin koi lotha pota te. Losun na, eman sundor. Aru etu pink chilli. Eman sundor, eman sundor de. Customer bi ahi kena kini ase. Hoi, etu eman sundor ase, bishi sundor paise. Moi etu basket kini bole mon ase, hoile bi poisa na pongchi kena malik logote discount kuri dibi koi ase. Malik yate ase. Hoi, hoi. Bishi bhal para banai. Moi basket khan toh banai na, manu konti kurile, moi khan bi konti kurina diye. Sabi over bhal, bishi strong ase de, bishi lasting hobo de. Etu khan toh bishi lasting ase. Double halise, aru etu khan toh banaile toh ek hapta opor jai. Enaka hobo de. Mehin pura banai toh. Soda mehen na. Iman mehnat. Ala khan bi iman design design banai kena ase. Sabi. Town de bhara costly costly di kena showroom nishina narakhile bi enaka nijor laga talent te toh rasta te hoile bi, jungle te hoile bi, enaka nijor pet palibo karne ena kurise koile toh bishi bhal ase. Apni khan kunba journey kura time te lagise koile toh yate ahi kena kinibi. Boja te ase yate moikhan hodai boja laga sticky rice, chow, momo koina. Etu laga jaga te ase. Eman sundor. Moikhan laga sumo toh puncture hoi kena bana ase. Moikhan laga Dimapur ja laga sumo laga. Hoi, sumo etu puncture hoa karne moi video lobole chance paise. Aru moikhan, oh, tate khaise. Eman sundor. Etia sabi toh sumo khan bi eman rukhi kena ase. Organic hi ase. Ami age te dikha nishina sob organic hoi. Etu khan kinise koile toh moikhan extra bi hali thake. Oh. Aya, bishi thanks. Hodai extra dile toh loss hobo hoile bi, sister. Hoile bi ami khan bi manu kinile khushi pai. Hoi, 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 hosa ase. Hoi, hosa bi. Yate ase, apni khan Kohima Dimapur journey kura time te na. Hoi. Malik tu etia bi moi osor te bishi dise extra. Moi spicy nakhao de bi sundor hoa karne etu king chilli bi ekta lobo. Aro suka bi loise. Etu bi toh ekta dibi, sister. Hoi, ekta dibi, hoi. 100 na 50 ase? Hoi, eman sundor, eman bhal. Lo, ini niche wala. Moikhan la jaga te na, 100 laga toh enaka hobo. Panchta, 100 te panchta pai toh. Tate, hoi. Sobse dangor la hi paka wala ase na ki bhabi na dangor la lobole thakisile. Sobse chutu wala hi paki kena thakise. Sobse chutu wala hi lobo. Ami toh bhabna kurise ki dangor khan hi paka wala ase na ki bhabisile, enaka nohoi. Aji Wokha para Dimapur aha toh, Isor morom para moi logote bhal driver moi laga expectation paise. Eku tok sok nohoi kena aise. Etu eku motu sutu smoke gutka nakha laga moi etu khan expect kore. Bhal experience aro Isor jana manu, sumo driver ba karne Isor ke thanks aro brother ke bi thanks. Bishi khushi paise. Apni enaka bhal passenger khan ke loi bira nishina. Sathi khan ke bi kunba enaka olop kotha namania driver thakile by chance ini smoke gutka drinks kura tai khan ke bi advice dibi aro sumjhai dibi aro apni khan mili kena bhal para hi enaka service di thakibi continue. Apni khan laga sumo laga union na hospitality sai kena bishi khushi paise de. Sob ke khushi paise. Thank you so much, brother. Ami khan la viewers ke eku kobo na nai? All the best. Sob manu bhal para thakibi, etu nishina aro tai laga channel bi subscribe kuri dibi de, koina janai di ase. Right, thank you. Next time Nagaland aha time te aro log koribo. Ase etu bi. Thank you, brother. Nagaland aha time te log koribo de. Local chicken murgi soup aro mangso khabole la. Kaka khabi na duijon bi. Kongko. Khabi. Sabi to. Iman dangor dangor piece. Etu ki ase ata? Cucumber na? Iman sundor para cut kuribo. Etu. Etu laga toh ki ase aro macha, Naga chutney, macha, fish, rice. Aro moikhan khabole ase. Green chili. Aji laga dinner. Morom thaka Naga brother khan moi ke welcome kurishe ghor para ahina. Khoi, kiman time hoishele, brother? 1 na? 1 baji te thik punchise. Yate toh chutu papa ase, tai bi. Papa hobole ase. Local tomato bosti para anishele. Sob biya kena baji ase. Enaka kuri ase toh. Enaka ase, moi morom thaka Naga manu khan. Isor morom para, moi kut jaile bi ki kurile bi apni khan laga prarthana, believers khan laga morom para, bhal para birai. Aji bi Isor laga blessing, bhal para journey para karne apni khan logote testimony di ase. Moi etia Hyderabad punchise, 1 baji hoise. Koa nishina moi kut kut biraile bi sabi toh yate Naga youth khan ghor te ahi kena nakhumai kena moi ke rukhe. Ghor te ki thake etu khabo, nathakile nakhabo, pani ekla hoile bi khabo. Eneka laga ami khan laga team tu eneka ase. Khushi para ami nathakile bi ena ahi kena ami ke rukhi thakishe, nakhumai kena bishi khushi paishe. Koti thakile bi eneka nijor Naga manu ke mili kena thakile hi bhal thake de. To aji ami khan la video yate para he end kuribo. Next day moi bhal video ami khan sob karne bhal testimony anibo. Morom para ami khan laga video sai thakibi de. So thank you, bye everyone.